gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ สาธุ Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe sattapañcasate catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake satasahassanti namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammaddharassa āriyasaṅgho sandiṭṭhiko suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Vināyakañca tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaviditaṃ karoti. Varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. ถ่ายไว้อีกมุมหน่อย Mahesino namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha namo mahāsaṅghassā parisuddhasīladiṭṭhino namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā namo Hello. Hello. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yaṃ cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Tathete bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhuṃ gilāne ñāṇagilāne upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Kathamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhuṃ gilāne ñāṇagilāne upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhuṃ gilāne ñāṇagilāne upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo yampicchaṃ na labhete taṃ hi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Saṅghamānubhāvena ānandirakkhasānatatthapatthanā sayanitakamatanabhavatanā vibhavatanā iddhūpaṇā bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Tasseva āyasmato ārogantinissago mutti anālayo. ฮัลโหล Ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, ayaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyasaccaṃ. Ime bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ. Ime bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Ime bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Panidaṃ dukkhanirodhagāminī ยินหน่อย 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 Ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi paññā เวลา ยิ้มอะไร เวลา ยิ้มอะไร Yame bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu เก็บบรรยากาศสักหน่อยกันเนาะ เก็บบรรยากาศ ถ่ายทอดไปทั่วโลกนะ ยิ้มอะไร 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 ยิ้ม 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 ยิ้มให้ชาวโลกหน่อย ยิ้มให้ชาวโลกหน่อย ไปถึงอเมริกาพุ้นนะ ยืนอยู่ใกล้ๆ นะ ไปอเมริกาพุ้นก่อนนะ ยิ้ม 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 แม่ใส่แมสก็ยิ้มด้วยนะ พอละเนาะ พอละเนาะ พอแล้ว พอแล้ว Taṃ ครับ ถ่ายแล้วครับ โอ้ วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย ดี เราถ่ายก่อน ดี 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 ดี